Dumurtui bai ban bai tam pakai hari. Yang kanan aja hati bawa air orang nok nungan ini. Kurikia, nok tungna kurikia, jaga kurikia. Sekarang just nono tinin video heka batin update tengah ke. Tahu belai kena te heka bati perawo waktu kebang ma waine te heka batini pungai siri khorok sasrani heka balang ma soi thakate kuthanok heka ba wagine te thithaka aboni bisingin note nokrok bebang note longwi thamai kete ajaga rongni bebang note heka ba mungsa marna jakari kete kagos potro document rok heka ba bebang si thamai kya obonote Montri neta seda rongnote nanya ni bagi ko boka jagani khoroksa bukukjuk ke belai kenate hekaba kap kapo ajagani bisingi te kaisa hekaba omoke mia sarik ni update IPF tini Montri sini sar sukla chorono oite bobo hekaba tei kotorti himani bosung no kamampli gite ya khoroksa sarani langma busoi thaka tini pungo te binama soro belai kenate kapjak te hekaba nogrok bai bai nai gite kaisa kok dumburo hekaba tabuk belai kenate hekaba dumbur ban baiti ngi toka tei pyongna nai chong aboni tei joto loko khoja tongthang ke o bini ama je kapmani o video no nang kisasa nai nai di hambai na rok joto no oye sung nai grano dun thane ba wa pre ita jal play wa ya khorwai ro kapen mesle tu burok saga ke bagrai mani kahin wah Mia honi duita nana duita wa wati thayo phungchimi wati phanga phaimang honi duita tuilomoi nongni manui ro marulia re sangka dro marulia ingke maralo taro mairung ro koikya ingko mani ro fish ro suki ro koikya amu thinani mane te kita tongchuo nongni nokhmandra proof ingke nok bai thaka nok tam khaina no ana kita sajo khaibai di aga suno nok khungjau nok ha mai khaisar mai rong ro gobang ma koikya mai rong kuplung ang buti kita itu nai tabu mai musung chana bu koikya nok tongna bu koikya jaga koikya kiring karang punya mau atau helmet te koida